Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Kamera navot hanzim çima? الله أعلم ولا باشترى لا والله دي صار واضحة. نم چما كاميرا من ولا بويا براستي. طيب. قال جماعات بنرن برتري و درت كبل جمن درت كبل فدرة و بالطيبات يعني خاصة قبل أمثال مثلي كرد وكردستان مثلا دو أخبن ينتهي قوتن. يا أخي ومن چما مثلا لا عاطفة يا زين چوا. عاطفة و دیروکی براستی به هفرو نگرده زين چوا. قاوني حتى تدخلي حق بيجي. گوتنی حق چی؟ نابه عاطفة بوارا به لازم گوتنی حق بوارنگه ورا گوتن. يعني ايروني وانت عند بيجن چما مسلمانا ما في مخارية والله براسم مش خير تماشا بكن لو كان براستي كان ما في مخارية يعني باش تماشا بكن. ایران اون السياسي وند آخفن تمام بو آخفن مجال السياسي بس برتري و قاف السياسات دو آخفه اول دكار نيف ده يعني لسر دينشي دكار نيف. وقافني از مثلا مجالي از دين دو آخفن وندجن نا سياسات نا آخفن. هاجر مولا بكن اشي دكار مولا بكن براستي. هاجر مولا دكن اشي دكار مولا بكن. اشي دكار سياسات تبو آخفن. يعني نا فكرة ورا ام نظنن. ام ظنن. بس بنن قافا ون سياسته بو آخفن سياسته بو آخفن. مجالي ديني وندكن نيف سياسته واريش ديني ما دكن واريش أولي ما دكن وديروكي كردا دكن مسلمانة دكن وملاي وسيداي كردا وندكن وديست بيجي نا سر مجالي سياسي نا أخفى. والله حاجة ولا بردوامي بكن هذا شي ودريه فاكما حاجة ولا بردوامي بكن. طيب. ايروني از و فيديو براستي يعني بلابه. ايرو قابت بجن چما مسلمانة ما في من ندايمة يعني يا أخي تم تحسسني بجاري عربة شريعتي إسلامية. والله تم تحسسني بشريعتي إسلامية مشيها. يعني ايه ما في تخاري بعثيبو أو بعثي عرب محاسبة يوان بك. تي محاسبة مسلمانة دكية. از مسلمان نكون تشتكي بيجن أو طاغوتا سرسريوانن. ياك. دواي تشت اي حكم نوكا دكني نحكم اسلام دكنا. شو تنعو ون يعني محاسبتي مسلمانة دكنا. إن حكم اسلام كاكا. براسي نحو حكم اسلام. بعثية ونصيرية وأتاتوركية وماركوسية وشيوعية. تشوت تاي محاسبة إسلام دكي وأصلا إسلام ده أفكسا نا مسلمانا. من يرى مسلمانة علماني تنا ونا علماني مسلمانة. تيك سريخة. فناجا من نبجة صدام حسين ونبجة بشار أسد ونبجة أتاتورك ونبجة أردوغان ونبجة خميني. حكمي خدا أصلا ناكن. ياك رافضية مشركة وياك بعثية كافرة وياك نصيرية كافرة. نظم تاي جمنت بيجي مسلمان. يعني تشال هاف ناخنن. الله المستعان. افياك دوايتش يعني تان يريد بيجن شي كرد قومك قومي جنة. اشي أهل السنة ناقل ناقل تناوله. ونا أهل السنة ولا بيجن. لجم أهل السنة والجماعة كرد واكي عربنا واكي هر ملتك كسك باشتري كسك التنة. لجم شيعة دبيجن أم جنن. لجم كيف هاتي قلتنا. چونكي كرد سريوانش كان نجبونا ولا. دمي صفوية ده. فمجالي مجالي مجالي سياسته وندكن النيف دين الأول والله يعني منذ خازن أموا درية فكن. يعني منذ خازن أموا دري فكن. أشي كارم سياسته بشتغلم. تقاوة تاي تتبيجي مسلمانة مسلماني عرب ما في مبرية وبس تتشافي خفناك اللي صار نصيري. تتشافي خفناك اللي بشار أسدي نصيري. أظلم سرتكري تبشتي وان دقري. هاو درديا قواني كرد كشتن. 2004 a. Ew emîdî mezin kî bû? Durzî bû. Çima derewa bikim? Heke ew bixwazim biştexlim ez zanim çawa biştexlim ser meseleyê siyasetê. Û piştî wan wina ka digirine. Ez nizanim wan çi kiriye ji bûna Kurda. Ka ji min re bêjin. Wan çi kiriye ji bo Kurda? Tiştek nekiriye. Çima ez piştî wan bigirim? Tiştek nedanê min e. Herin bi rastî xwe bikin şêr ji miletê xwe re. Miletê Efrîn bin kona de, bin çadira he. Yanî tiştekî waqi ye axî. Tiştekî waqi em dibêjin e. Bes gotinî rast mero dêşîne. Ev mişkile ye. Temam ez îro ez bangewaz im daîm e. Temam. Tu îro nî tu siyasî yî serxet dibêjî tu siyasî yî. Temam ser siyasete biştexile. Bes tu gava ser siyasete diştexilî û tu dêlî xelk zimanê xwe dirêj bike ser pêxemberî min û ser dînî min û ser xwedayê min û ser bawerî min û ser dîrokî min û ser îtîqadî min û tu çawa dixwazî ez îro nî neştexilim ser vê mesele. Hemî besî siyasetî nî miletî me yê kurd. Hemî we teqrîben hemî. Hûn gava ser ve siyasetê hûn diştexilin û hûn arîşa olî min jî dikin. Uqsim billahil azîm heger ew deriya hûn vekir ez nagirim û neyegirtin. Ev rîsale ji her kesê siyasî re. Gava tu mecalî siyasetê vedikî siyaset ti tene veke. Çimkî heger min jî vekir neyegirtin. Ebeden neyegirtin. Ez ne wekî wa kesa me, ez kurdeke orjînal im. Bi zimanê kurdî zanim. Ne wekî wa kesa î zimanê kurdî nizan serxet bijîn kurd in. Dîrokî kurdî nizan serxet bijîn kurd in. Destê xwe kirîn destê dijmin e serxet bijîn kurd in. Dam dixwazî te Kurdistana çima piştî Ebû Ismêl dirêj jî tu bigirî. Dam dixwazî te Kurdistana. Dam dixwazî te Kurdistana çima fikrî xe fikrî xelke girêdî tu îbadetî wa kesa bikî. Dam dixwazî te ax û welate çima dêrokî xe bi dêrokî xelke girêdî dî tu. Dam dixwazî te Kurdistan û azadbûnî Kurdistan tu çima wî pişiya xwe qebûl nakî ille gava wekî fikrî te be. Diktatorî beht. Diktatorî. Na tiştekî rast dibêjim ha. Dam dixwazî te Kurdistana çima meselî gotinî ziyad, hevokî ziyad, cumlî ziyad ji min re wînî. Wala tu lazim bêjî cin jiyan azadî. Ev çi ye cin jiyan azadî? Yani çima ez lazim wila bêjim heger wila negot tu tu dijminî dîrokî Kurdayî tu dijminî Kurdayî. Dixwazî te gotina Îlhadistana yan dixwazî te Kurdistana? Ez Kurdistan hez dikim. Ez dixwazim min negotiye na. Çima heqê min e keko ser axê xwe bimînim ez. Bes ez dijî yanî fikrê diktatorî me ez. Belê me rê azad e, Xwedê min azad aniye vê dinyayê. Çi yanî jin jiyan azadî? Çi ye? Elhamdülillah em azad in û jinî me jî azad e. Yanî gotina hûn ziyad dikin û lazim bêjî bêjî filan kes yan filan kes yan em bimirin. Na ne wila ne wila azadbûn ne wila. Yani binêr ana ez tiştekî bêjim melesef we vîdeo bela kin Ebu Xetab dijî Kurdistan e. Ez ne dijî Kurdistan im. Ez ne dijî Kurdan me. Û min tiştek dijî Kurdistan û Kurdistan û Kurdan negotiye. Û hemî ve dere min zanin. Ez gelek cara derdikevim. Ez gelek cara derdikevim. Ez bi xwe piştî welatê xwe digirim. Ne lazim e kesek ji min re bêje were piştî welatê xwe bigire. Bes ya axî ev fikir hene nene qebûl kirin. Ev fikir yanî îro fikir nesewîşî nêva de bela dibe ya. Jin jin dimîne. Baştirî şon jina re Malî we ye. Dixwaze bi şixul bike bila bi şixule, şixuleke munasib be ji we re. Eme jin şorî şonî mêr bigire nizam çi ye yanî. Teba ne hemî wila ne. Ne hemî wila ne. Û gava gava tu îro tu dixwazî ez bibim fikrî min bibe wekî fikrî te. Yanî îro wellahî çiqas xelk hene bi navî yanî li xasan li ser TikTok bi navî demokratiyetê û nizam navî çi ala esas azadbûn uqsim billah elazîm ez dikevim bes wan bes xebera dibêjin bes xebera dibêjin. Çima? Bes çimkî fikrê min ne wekî fikrê wan e. Û ma inu têne li ve dere ez wan qebûl dikim ez dibim distînim wan ara. Bes ew nikarin fikrî pişiya xwe nerîne pişiya xwe ê ne wekî wan qebûl bikin. Ê ka ku çi ye eva? Ev çi ye? Diktator e bes bi rengekê ne wekî rengî diktatorî. Wekî Beşar Esed digot. Siyasa demokratî ye. Wilo wî wilo digot. Ama bi rastî hew yanî dijminî Kurda ye û dijminî zimanî Kurda ye û dijminî kokê Kurda bû. Temam her muhasebî wa kesa bikin. Ne nebijin Îslam û nebijin dînî Îslam û nebijin pêxemberî Îslam. Pêxemberî Îslam me azad kiriye. Pêxemberî Îslam mavê min daye min e. Pêxemberî Îslam ji min re gotiye bi zimanî xwe biaxive. Pêxemberî Îslam Xwedeyî Îslam ji me re gotiye rengî te û zimanî te ayeteke ji xelkê re, ulul elbab re, alimîn re, xelkî famdikeyî re. Allahî Îslam ji min re gotiye azad be. Allahî Îslam erdek dayî min e, axek dayî min e, zimanek dayî min e, azadbûn dayî min e. Ev e. Pêxemberî Îslam min azad kiriye ji hukmê mecûsiye û ji hukmê romî ye. Pêxemberî Îslam hat min ji şirk min xelas kir min kire tewhîd. Ji bo wila ez hez dikim teb'an. Pêxemberî Îslam ji min re got ve zimane biaxive, dawa ve zimane bike û banê xelkê bike îbadetê Xwedayeke bikin. Bes hûn nizanin. Hûn pê filan kes û ilan kes hûn ketin, we ji xwe re kira Rabbek, we îbadetê wî kesî kir, we gotinê wî kira el-emr we nehî gotinê herî pêştir û dawî, we ji xwe re kira Rabb we îbadetê wî kir û îbadetê qanûnî wî we kir. Binêrin. Heta welat dest bi dest çêdibe. Welat dest bi dest çêdibe. Ne îbadetî kesa. Ne îbadetî kesa. Hûn fam dikine? Ez dîsa dibêjim her kes mecalî siyasî vedike bila devê xwe û zimanê xwe ser îslam dirêj neke. Uqsim billah el-azîm. Heger min derî siyasetê vekir ez nagirim. Ev rîsale ji wa kesî siyasetê re. Dam tu dixwazî siyasetê biaxivî biaxive. Piştî welat digirî bigire. Destî min li ser destî te ye. Ez te re bêjim her bêje. Dam tu naxwazî mavî min were xwarin. Tu piştî zimanê min digirî ez ê piştî te bigirim. Bes destê xwe nakim destê dijmin. Dam tu wilay bike. Ez ciha wila dibêjim ha. Bes tu siyasete biştexilî û werî têkiliya nêv dîn bikî û arîşê dînîn bikî nav Xwedê. Leşkerek pişt min heye elhamdulillah. Allah weliyul lezîne amenu. Allah weliyul mu'minîn. Ev ayetek dîn e. Xwedê piştî min bigire ya. Bes têkiliyê hev nekin. Her kes mecalî dixwaze bilo biştexile. Elhamdulillah gelek Kurdî me yên heye, yên xîret dilî wan de heye, hên rûmet dilî wan de heye, hên hez dikin rûmetî xwe û olî xwe, hên hez dikin dîrokê xwe. Ev keseke nat min girêdayî ye. Ebeden wallah azîm. Ne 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 ol kesek ratî girêdayî ye û ne kurdiyetî min kesek ratî girêdayî ye. Dam Xweda min azad aniye li vê dinya ez ê azad bimirim. Ne lazim fikrîm wekî fikrî kes be. Û ne lazim ez îbadetî filan û sarûk filanî bikim. Ez azad im. Kurdistan heye berî berî sedsalî. Zimanê min heye berî 2000 û 3000 sal. Ev im. We dî? We dî kurdiyetî min bi çi atî girêdayî ye? We dît le we nedît. Bi dîrokî, bi ziman, bi hebûn, bi çenda, bi kok. Wila lo kurdiyet. Alîkariya milet dikim. Çima rê te dirêj e? Çimkî sunnet e rê min. Sunnetê pêxemberî min e sallallahu aleyhi ve sellem. Kurdiyetê min kêm nake rê min gava dirêj be. Ez ne kurdim îro nî gava rê xwe dirêj dikim. Ez ne kurdim gava bi zimanê erebî. Na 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 biştexlim. No. Ez kurd dimînim. Ez kurdiyetê xwe dernakevim gava ez îro bi olê xwe teme girêdan. Ez kurdiyetê xwe dernakevim gava bi gotinî bi gotinî selef te girêdan. Ez kurdiyetê xwe dernakevim gava dîroka dixwînim û zimana fêr dibim. Hemdulillah şeş zimana zanim ez. Ez derneketime ji ve tişte. Na bilekis. Ez yad piştî xwe û piştî welatê xwe digirim. De bes ne bi rengî ê hîronî lazim tu piştî welat bigirî û piştî filan kes jî tu bigirî. Na. Ev fikra merfûx dice min. Ez nabim esîr û fikrî bin fikrî wan de. Bila nî canî min zindan be bes bila fikrî min azad be. Ne fikr û can esîrî wa kesa be. Azad be. Dixwazî te Kurd û Kurdistan e bibe. Bes nebe dijminî miletê xwe û nebe dijminî olî miletê xwe. Kurdî me Misliman in. Ew mulhidana kesek ji we nare cewana û devî we nagre. Şev û rû xebera ji pêxemberî we re dibêjin. Şev û rû radibin dadikevin pêxemberî Îslam, pêxemberî Îslam û çi dixwaze ew mulhida, çi dixwaze ew mulhida? He? Dixwaze Eûzübillah. Wellahî wila dixwaze. Dixwaze xelk bibe deyyûs. Deyyûs çi ye? Deyyûs ew kesî li ser malbatî xwe nexîre. Î razî dibe malbatî xwe çawa be derkeve bila derkeve. Î razî dibe. Dixwaze xelk bê keramet bimîne. Dixwaze xelk bê qanûn û bê bê destûr bimîne. Ew mulhida wilo ne ew mulhida. Çi dixwaze? Dixwaze xelk rût û tezî bimeşe. Dixwaze heram û helal nemîne. Ew mulhida wilo dixwazin. Ew mulhida îş wan kurd ka bidine min bidine min yeke mulhid bidine min yeke mulhid navî Kurdistan dîne ser zimanî xwe û piştî Kurdistan bidine min yeke mulhid dere diçe me'nû bi tirkî jî zanin bi erebî jî zanin bi elmanî jî zanin frensî jî zanin bidine min wan mulhida rojeke roja derketine û piştî welat girtine bidine min nadin tune ye. Bes Îslam û pêxemberî Kurda û nizamçîkî Kurda û Quranî Kurda î tu arîşe Kurda dikîye tu arîşe ke dikîye tu arîşe me dikîye tu. Û bije wellahî ê miletî Kurdî Misliman me qebûl nakin. Çimkî tu însaneke bê edebî û ziman dirêjî yanî meqûl e tu kesekî qebûl bikî xebere ji dayikê te re dibêje. Meqûl e tu kesekî qebûl bikî xebere yek bavî te re û malbatî te re dibêje ekîde na. Û çawa zîrekî qebûl bikim xebera ji olî min re dibêje. Ji bawerî min re û bawerî tiştekî gelkî kûr e. Yanî tu di bifikirin gelê cemaet ez ne dijminî Kurdan me û ez ne dijminî Kurdistan im. Ev gotinî min elhemdullah di gava ez derketimî li ve dere. Ev gotina min e. Min tiştek şaş negotiye. Yanî xelk îro nî sûrete bela dike, vîdeo bela dike, Ebû Xetab dijminî me ye, Ebû Xetab dijminî Kurda, Ebû Xetab çi deraw dikiye? Ez ne dijminî Kurda me û ne dijminî Kurdistan im ez. Ez dijminî kerî peyabûn e îro nî tu xelkê ji xwe re bikî Reb û tu îro Kurdistan bi xelkê re girêdî û tu îro nî tu tu qebûl bikî kesek pişî te xebereke yan ji pêxemberî te kêm bike ez dijminî wa tişta me. Ez dijminî wa mulhida me gava derkevin xebera ji pêxemberî min re bêjin û bi navî Kurd û Kurdistan derewin. Ti carî wa mulhida dijminî Kurdistan negirt dijî Kurdistan yani dijî wa xelkî dijminî Kurdistan nesekinîne û ne tiştek piştî Kurdistan girtine û ne ji bûna Kurda û Kurdistan bi rastî alîkarî kirine ne tiştek. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Vedere binêre ez bi vê rê ye û bi vê ole û bi vê eqîde û bi vê bawerî ye wela ez wila me keko ez ji wan kurdiyetî min ji kurdiyetî wan pirtir e û zimanî min ji zimanî wan xortir e. Ez alekariya miletî xwe dikim, ez xizmetê miletî xwe dikim. Çend naka, çend Kurd hene, ne bes ji çar parça, ji Qoqaz ji me hebû, ji Rûsyayê li ve derê hene, ji Georgiyê hene, çend ten ve derê min Kurd kom heve kir. Min Kurd li hev kom kir. Ez xizmetê milet dikime, ev xizmetê milet e li na. Ez xizmetê miletî xwe dikime, bi ve dengê û bi ve rengê. Bes îro ez qebûl nakim derkev wela ser meselî siyasete, ela esas siyasete te diştexiliye û tu zimanê xwe ser olî Kurda dirêj bikî. Kurdî te misliman in. Her Kurdek xîret dilî wî de heye, bi rûmet e, serbilind e, bi îzzet e, qebûl nakim keseke ji wa kesa zimanê xwe ser olî we dirêj ke. Ebeden. Hûn xudan ol in, hûn xudan ax in, wele hûn bimînin. Ne lazim e tu bibî mulhid, hetanî tu werî bibî xudan ax. Na walla. Bi ve rêxeyê dirêj û bi ve simêle û bi cilê îslamî û bi eqîdê îslamî ez xudan ax im, xudan mav im, ez xudan dêrok im û ez oldar im. Tiştek ji hev ebeden îslam ne dijî ve tiştê ye. Feaw mulhida heta rojî îronî tiştek ji bûna Kurda nekirine. Bes xebera ji Kurdî Mislimanan re dibêjin. Kanî çima hûn narin we dere hûn nabêjin wa kesa? Ha? Çima dengê we bilind nabe li we dere? Û hûn dixwazin ev piştî we bigirin û hûn wekî xincereke li pişt min in. Piştî ol bigirin, devî wa kesa bigirin, ez ê bibime şêr e ziyatir e. Bes tu îro nî, tu kêrek dikî piştî min û tu dixwazî ez piştî te bigirim. Ev milhida şev û roj zimanê xwe dirêj dikin. Wala nizim kako, nizim çima wila bûne? Meqûl e? Yek wala yek qebûl nake xebereke yek ji dayikî yekî re bêje. Çawa tu qebûl dikî yek ji pêxemberî te re xebera bêje? Xîretê te li ku dere ya? Rûmetî te li ku dere ma? Tu bapîrî xwe tu nabînî çawa bûn? E hîşî dest destpêkirina Kurdistan û derkeve nav bela be şêx bûn û mele bûn. Hew dixwazin ew ji te vemire ji bûne çi? Çimkî tu gavanî însaneke misliman bî fikrî te azad e. Yanî îronî ez bavî Xetab ez îro ez qebûl nakim fikrî min ez bibim esîr û zindan fikrê xelke rast e çep e cor bin Reng rengî, şîn, kesk, spî, weke ew dixwazin ez bim, ez qebûl nakim. Ha, ji bona wila got na, bila nî ew şoreşa vemre, bila şoreşî me derkeve, çawa be tîr bibî esîrê fikrê wa kesa. Ji bo te biqilê bin rast e û çep e. Fe gava tu însaneke misliman bî û azad bî, kes nikare te bike esîr. Tu azad î. We fam kir. Hûn halî bûn. Ev e nuqta. Ez ne dijî Kurdan im û ne bijî û ne dijî Kurdistan im û va gotina min negotiye bi rastî ez ne qebûl dikim kesek were heqî min bixwe û ne ez qebûl dikim kesek ziman dirêj bê edeb edebsiz zimanê xwe ser olî min dirêj ke û ser pêxemberî min dirêj ke û ne û ne ji bûna Kurda tiştek kiriye û ne ji bûna Kurdistan tiştek kiriye wa milhida. Ka bidine min çi vîdeoyî piştî Kurdistan girtine yan ser dîrokî Kurdistan wekî ez û hevalî xwe î vederê em diaxivinî. Allah müstean. Fa bila kes serî we nelîze û heneka we neke û nebin esîr fikrî keseke. Azad bin. Dam Xwedê te azad aniye li vê dinya azad be. Azad ziman be. Azad fikir be. Azadbûn çi ye? Azadbûn ne tu îbadetê nefsê xwe bikî. Wekî ew mulhida dibêjin ta jin azad be azad çi? Heta gotinê jin jiyan azadî. Ji min re bêjin ji çi jin ji çi azad be? Ji çi? Mêr mêr lazim azad be. Wellal azîm mêr ciyan azadî. Uqsim billah. Mêr ciyan azadî kako. Hindik li ser mêra te. Kezebî mêra derdikeve. Kes raje mêra tine. Mavî mêra kaniye. Wellal azîm mav mav mavî mêra kaniye. Em mavê xwe dixwazin. Yani çi? Ew dixwazin smê smêlê jina derkeve. Allah müstehan. Ez azad im. Fikrine xerîb ecîb tene cem ya. Xelas exî em dixwazin em welateke dixwazin em ne nizam çîk dixwazin. Kurdistan dixwazin em ne ilhadistan dixwazin. Jinistan. Ey ne li vê dereceyê keko. Wallah azîm. Heger jin 50,000 sal xwe bike mêr nabe mêr û ne dikare êşî mêra bişixule. Çi şixulî zehmet û qurs û giran heye mêr tê dane. Hewa jin tene li ber şaşe. Em mava dixwazin û em dixwazin her kesekê wekî me bibe mafxwaz. Bes te hana ber şaşe. Ê mafê me kaniye keko. Ez insaneke, ez Kurd im, ez Kurdeke orjînal im, ne Kurdeke wekî wa kesa me cilî Kurdî xwe dikin û nizanim zimanê Kurdî çend peyva biaxivin. Ez Kurd im, ne ew kesa Kurd in. Ez Kurd im. Ez dikarim zîyaterî zîyatirî 17 bav û kalê xwe ez şonda vegerim. Ez bêjim kî yê bav û kalê min? Ka ji min re bêjin bila çar kala ji min re bêjin. Ser ve rehnê û ser ve tamare nelîzin. يا اخي ما لازم تتكلم وحدك لازم نشاركك لا قالك استني خب اشتغلم چمكي قالك تن وشورا الهفت خينن عاطفة نه لازمة من فدره از آزادم چما نه لازم تاني خب اشتغلم بس من وش خرد اشتغل قر بس فكه مش خرب اشتغل تو آزادی وەک هاوشی بسوسە ڤەدکن و سەر من و سەر ئۆلی من تشتغلن ئەشی ئەز بشتغلم ئەز لوان ڤەگەریم ئەز ئازادم مێر جیان ئازادی ئەری والله مێر جیان ئازادی ئەز مێرم ئەز ئازادم و جیان جیانم ولا نه ولا بنویسین گەلی جەماعەت مێر جیان ئازادی بنویسین ژماڤە من کامل Ez kesî gês qebûl bikim, kesî qebûl nakim. Azadî, ez azad im. Xelas. Ê tu azad î. Taban ez azad im. Ez ne efî esîrê fikrî te me. Ez îbadetî merovekê nakim wekî tu îbadetî wî kesî dikinî. Ez gelek azad im. Elhamdulillah. Azadbûn binê binê navê te nazim çi ye azadbûnî rast îronî tu gava bin bin hewayî xwe derkevî. Allah subhanahu wa teala dibêje eferaeyte min ittexeze ilahehu hewa ha و Allah subhanahu wa teala dibêje yuriduna en yetehakemu ila tagut irade vene dil yani hez kirin pê tagut herin و Allah subhanahu wa teala dibêje Efereyte men ittexeze ilahe hewa. Ve dere insan tê de bifekire, binêre. Yani Xwedê ji te re dibêje, Xwedê piştî bawermenda digire. Allah weliyul lezîne amenu. Allah weliyul lezîne amenu. Yuxricu minez-zulumati ilen-nur. Wellezîne keferu ewliyauhumut-tağut. Yuxricunehum Min ji ku dere? Mîne nûrî île zulûmet. Ev e nuqta. Ev hemî wellahî nuqta hemî vedere ya. Şev tarî û ronahî. Li tarîbûn û ronahî. Xwedê dixwaze te derxîne ji we tarîye û zulûmet gelek e. Nûr yek e. Tu ya têkevî we zulûmeta ya tu têkevî nûrî tewhîdî îslam. Tu nekevî Yani bin fikrî wa kesa. Azad be azad be kako azad be. Subhanallah em dijin azad be. Em nabijin bibe esîr û fikir. Azad be. Çima ez azad im? Pêxemberê Xwedê çima azad bûn? Çimkî îbadetê Xwedê tenê dikirin. Ne îbadetê xelke dikirin. Muşerriî wan a Xwedê bû. Ne xelk bûn. Pê şeytan nediçûn. Pê Xwedê diçûn. Dam Xwedê ew cana da min, dam Xwedê ew ruha da min, ew çava da min, ew zimana da min, ew dila da min, ka ku ez azad im gava ez îbadetê wî bikim, e dayî min. Azadbûn vê dere ye. Azadbûn ne îronî dibêjin derkevin û derkevin çi bikin em? Çi bikin ka ji min re bêjin çi çi ye? Ew milhûda çi serxistin? Derketin dervayî qanûnî xwe de, derketin dervayî î şer'î û î kewnî, derketin dervayî we tişte, bes nikarin derkevin dervayî şer'î î kewnî. Nikarin. Çimkî Xweda te aniye. Te got erê te got na tike vegerî Xweda ye. Inne lillahi ve inne ileyhi raciûn. Em e Xweda ne em ke vegerine Xweda ye. Kullu nefsin zaiqetul mewt. Her nefsek و bimre ya. Yanî wan got erê binêre mulhid got na em îbadetî Xwedê nakin ne bes mulhid her kesek wekî şekîlî wan a. Îmandara gotin erê îmandar derin li cem Xwedê tew'an hezkirin taet hew kesa derin cem Xwedê kurhen hew jî yanî hew jî abidî Xwedê ne îbadetî Xwedê dikin. Hew jî bes Qebûl nekirin. Hewşî hewşî ebdî Xweda ne. Bes qebûl nekirin. Ê kur hem vedere. Bes ke wan çêkir Xweda. Ke rih da wana Xweda. Ke ciyan da wana Xweda. Qederî wan Xweda. Ciyanî wan Xweda. Kî wan dimirîne Xweda. Ê tu dîsa ebdê Xweda yî bes te refidan te qebûl nekir. Sibe te bimrî te herî cihê te qebûl nekiriye. Ema merî îmandar, bawermend, mu'min, qebûl kir, pê taetî Allah çû, pê gotinî Allah çû, bawerî wî bi hemî tişta hat, azad bû. Û diîşe û dimire û vedigere Xwedê. Û yî mulhid çi wila? Bes cihê wan dawî vedere ya, yan cennet yan cehennem. Ev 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 azadbûnê rast. Azadbûnê rast wila ya. Ev azadbûnê rast e. Fadîza dibêjim û carî dawî ye. Her kes her kes siyaseteke biştexile bila biştexile bes gava yek zimanî xwe li layfî we de dirêj bike dev wî bigirin û wî daxînin. Çimkî eva ne azadbûn e eva bê edebbûn e. Eva bê edebbûn e. Uqsim bilal ezîm tu gava serî xwe bilind nekî bi tewhîdî Allah û olî Allah da bi serî xwe ke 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 bilind bikiye. Ha? Filan û ilanî. Gotinî Umer gelek giran e ser dilî munafiqa. Wallah el-azîm gotinî Umer gelek giran e ser dilî munafiqa. Got, Nehnu qewmun e'ezzena Allahu bil-Islam femehma ibteğeyna el-izzete biğeyrihi ezellena Allah. Em qewm in, em miletek in, Xuda serî me bilind kiriye bi olî Îslam. Heger me rûmetî me xwest ji peyvî ji xincî Îslam em şermezarî dibin. Tu gava vedigerî li gotinî xelke, xelk te dike wekî girovereke te diherikîn dilivîne wekî dixwazinî. Nebe. Nebe ebd ji xelkê re. Kuletî ji xelkê re neke. Filan kes û filan kes û partî filan nozim çi û kurdiyetî xwe kesa heta îslamî ha heta îslamî heta îslamî. Îslamî xwe bi keseke girê nede. Ne partî îslamî û ne serok îslamî. Ebeden. Tu azad î. Ew şû qedemû le beşerî ye. طيب. خلص. حطى بدره وبس ان شاء الله تعالى. Ev rîsalî min e bi rastî ji wake sar e. Ez dibêjim her kurdeke her dîrokê xwe bixwînin. Baş zanibin çi ye. Pê pê gotina neçin. Ca ana ke kurdî kurdîtî û Kurdistanî qebl îslam. Tu ne mislimanî aslin tu gava wele dibêjî xem nexe. Fe her kurdek bila nîzanibe dîrokê xwe baş bixwîne û pê derewa pê va derewçîna neçe. Yani îro gelek kurd dibêjin wala em dixwazin em herin yani ten ten li ve dere dibêjin gava dibêjin yani ten ve dere dibêjin Em dixwazin ji olî îslam em derkevin em herin cem mesîhiyan. Çimkî îslam te'dan li ser me kiriye. Ê îslam dibêje hûn bizewicin çar jina. Em naxwazin we tişte. Î keko tu kerî îbadetî se xwedaya bikiya û tu qebûl nakî çar jina. Tu kerî îbadetî se xwedaya bikiya. Û tu qebûl nakî çar jina tu kerî îbadetî se xwedaya bikî. Çi derew ava? Yesû ez te hez dikim. Yesû negotiye ez Xuda me. Bes tu nexweşî serî te de heye. Wellahî nexweşî ser te de heye. Her îbadet înşallah hewsig hewsiga bike hewsig ew kevirî biçûk ne îşî min ez. Enulzîmukumuha ve entum leha karihun ma qeyma em we îcbarî bikin û hûn hezê nakin, hûn hezê îman nakin. Ka ku îman tiştekê ji dil e. Îman tiştekê şîrîn e, dil e. Xweşewîst e. Dil pê xweş dibe. Îman ne bi zorî ye. Îman ne bi ziman e. Ne bêjin bi ziman û bi dilî me bawerî we pê ne. Na, îman gotin bi ziman e, bawerî bi dil e, kirin bi laş e. Yanî min got la îlahe îllallah. Dil, gotin, yek gotin û bêguman çi Xuda ji pey vî Allah nîne. Hemî ev alîhetê xelkê îbadetê we dike de min batil e û înkar e û ji dil ne bes ji ziman. Û kirinî min îro nî ez mêj dikim ji Allah tene re, sicûd ji Allah tene re dikim. Eva ji kirin e. Gotin, bawerî, kirin. Ev e îman. Îman ne bes gotin e îronî. Îman ne bes gotin e. Kirin e û bawerî ye. Ev e îmanî rast e, dirist e. Fene xeneke felyesî û serserî min. Ev e. Erê walla îronî yanî Neteweyî tiştek e, neteweyî yanî qewmiyet. Neteweyî tiştek e û ol tiştek e. Çav tiştek e û dest tiştek e. Ka ku ferq heye, gewre ye, mezin e ferq. Çavî min tiştek e û destî min tiştek e. Dest sîleka li te dixîne û çav li çava te dixîne. Fam kir? Yanî netewey tiştek e û û ol tiştek e. Ol yanî dîn. Netewey yanî qewmiyet. Quran got, Ve ya qewmî ma li ed'ûkum ila necati ve ted'ûnenî ila nar. Waya qewmî ey qewmî min ew qewmiyet te xelas ew e ya exî çi dixwazî tu bifirî qewmiyet de da meselen. Wela lazim perî te tune tu bifirî. Xelas ez îro nîm ez îro nî Kurdekî Misliman im ya Mislimanekî Kurd im. Wek hev. Îro nî min xwe naskirin da aniye ser ziman ez merêkê Kurd im. Xelas ev e. Zimanê min heye, mavê min heye, axê min heye. Bes ne îro tikê bifiriye axî. Yani îro hûn gotina dibêjin walahi ez Kurdistan ce min herî pêwîstir e. Ê tu ne Musliman î ez îşê min çi te heye. Tu ne Musliman î. Bes ez ce min olê min pêwîst e. Ez sibe bimirim ez kê vê ole bime. Ez sibe bimirim nabêjin tu ji ku derê yî, çi ziman î. Bes ez nabêjim îro ser heqê xwe daxîne. Ez nabêjim heqê xwe ji bîr bike, mavê xwe ji bîr bike, zimanê xwe ji bîr bike. Ez nabêjim wala bihêle werin tehda li ser te bikin. Ez wila nabêjim. Tiştekî mantiqî dibêjim ez. Tu mumkin ne Musliman î, tu bêjî ez îtîraf bi tiştekî nakim. Te îtîraf kir, te îtîraf nekir. Umrên û ile cehennem we bi'sel mesîr. Yani ala esas Ibn Teymiye, Ibn Teymiye El-Herranî ji olî Îslam derketiye dibêje wela ez nema bawerî min bi Îslam were ez ji Îslam derketim. Ê derkeve çi ye yanî meselen o dilî me şikestiye vegere Îslam vegere lo ew em wenda bûne ya em çawa bikine ha em çawa bikine filan kes ji olî Îslam derketiye. Ya Allah em çi gune bûn law. Filan kes ji Îslam derket. Em çawa bikine? Xelas Îslam nema. Îslam ser te nesekiniye. Tu mayî, tu nemayî. Erê wela dawî dinya ye. Dibêjî dawî dinya ji Îslam derket. Tu mayî, tu nemayî, Îslam maye. Îslam ne ser te sekiniye. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem mir û dînî Îslam ma. Sehabet mirin û dînî Îslam ma. Tabiîn mirin û ev olî şîrîn ma û filan mir û filan mir û berî wan mir û Mûse û Îse û Yûnis û Îlyas hemî mirin û olî Îslam ma we bimîne û hew kesa jî dijminî Îslam hemî we bimirine we Îslam bimîne wekî hew kesî gemar û qirêj pêşiya wan mirinî Îslam mayî û hûn jî hûn ê bimirine we Îslam bimîne. Xwedê dibêje dixwazin nûrî Xwedê bi devê xwe vemirînin, dixwazin binê şubhata bavêjin, dixwazin bêjin Îslam ne tiştek e, dixwazin bêjin Îslam heqê we nedaye we, dixwazin û dixwazin dixwazin devê xwe dixwazin gotina bêjin bes Xwedê qebûl nake heta heta nûrî wî bimîne heta rojî dawî. Heta heger ew kafira qebûl nekin. Welew kerihel muşrîkûn welew kerihel kafirûn. Îslam ne ser kesekê sekiniye. Ne ser min. Heger ez Xwedê neke ez derketim ji Îslam, Îslam nasekine. Bil'ekis ez xesaret im. Ez ji vê olê şîrîn derketim. Xwedê dibêje heger win çûn we in tetewellaw heger win çûn miletekê ji we we miletekê ji we baştir we wîne we bigewrîne ya we ji we çêtir bine û dîsa ne wekî we bine. Yani Xwedê pêşiya me kir tu derketî tu derneketî olî Îslam dîn Îslam ne ser xelke sekinî ya. Fecbûne wila pirs kin ji Xwedê ya Rebî em bibin ji we kesa î serkeftinî ve ole bike yanî nusretî vê dîne bike. Bibe ji wa kesa nebe î î şermezarî bike ji xer re û ji vê ole re. Nebe. Serî xwe danaxîne. Îslam naxwaze serî te dakeve. Bil'ekis Îslam dixwaze serî te bilind be, bi romet bî, bi izzet bî, bi keramet bî. Îslam dixwaze serî xwe tu bilind bikî, her kî be bila bibe. Tu Misliman î, tu muwehhid î. Tu îbadetî mirîşkeke û çêleke û sanemeke nakî, tu îbadetî Rabbeke mezin dikî tu. Dilovanî tu dikî. Hew Xwedayê mezinê rehmanî tu îbadetî wî dikî. Çawa serê xwe bilind bikî? Çawa serê xwe bilind nekî? Bil'eks wala her bilindbûnî serî min ez îro Misliman im. Ji bilindbûnî serî min erê bi Xwedê. Elên Şêx Bizinî tu bi xêr hatî. E wala we xwest we nexwest. Ev ola me ye. Em ser vê olê mane. Teyib. Na bawer nakim cem min tune wext ez ji bo gêst. Ez lazim herim. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Şêx Nêrî ez ne xulamê ereba me. Heger kes xulamê ereba hebe ti tî tî Şêx Nêrî navê te Nêrî ye. Şêx Nêrî. Ez ebdê Xwedê me. Ez ne ebdê ereba me. Û ez ne qebûl dikim bibim ebdê ereba. Ez ne qebûl dikim bibim ebdeke sarûkeke re. Ez ne qebûl dikim bibim ebdeke ji filan kesî re. Erê wela te nêriye. Azad im ez. Ev e. Ev ferq e. Cudayî nêv min û te de. Hey nêrê bê quloç. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.